Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 2 dap ba, masat 45 dap nawng dap dung ginra, Sumpu Yang ginwang, Laja Bum hte Tarung mare lapran kaw, Oktoba shata 22 ya jahpawt, hkying 8 manit 50 aten daram hta, dai ginra mayan shamu shamawt hkawm ai Myen Hpyen Gumshem dap ni hte, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA ni gasat gala byin ai lam nga ai. Dai Myen Hpyen Gumshem Dap n-gun 50 grup yin lawm ai hpung ni kaw, jahpawt daw danai kaw mawdaw hte lung wa ai ni rai nna, Tarung mare de lagaw lam bai matu shamu shamawt wa ai kaw, KIA hte gasat gala byin wa ai re hpe chye lu ai. KIA masat 3 dap ba, masat 15 dap dung ginra hta mung, Myen Hpyen Gumshem Dap ni htu shadut shamu shamawt nga ai majaw, dai jahpawt hkying 6 manit 40 aten daram hta, Nmawk hte Hkawam Bang malapran kaw, Myen Hpyen Gumshem Dap ni hte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA ni gasat gala byin ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni hpyen n-gun 60 re hpung ni kaw, Lawdan maga kaw nna lagaw lam hte shamu shamawt yu wa ai kaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai rai nna, gasat gala byin ai hpang Myen Hpyen Gumshem hpung ni gaw, Hkawam Bang hte gasat gala byin ai shara makau grup yin de, laknak kaji kaba ni hkrum mara gap shadam nga ai hte, Nmawk kaw mung hkawm sa hkawm wa mung shawa ni hpe azin ayang hkap jep nga ai re lam na chye lu ai.